Okay, guys, we are leaving Delhi. Hi. Our bag is uncountable one. See, we have one, two, three, four, five, six, seven, eight. We have eight bag. Aya. Delhi छोड़ के जा रहा है तो कैसे करो? Delhi ge bam gram zum si sia le sui. Nu tu le ngua ne sang le dai le sui. Peting bi chang di da. Miki le ga dam ram ki bam dam ram sponsor kang le bam dam ga wang tu de nui. Chang ni hai ma dau dai le nui. Delhi ge bam lei da nung lu chu mi seu sang de le wi rang hi bam lo hai bana. Hera ne ting ye pe dai. I ne za dau dai le. Hey, ani gu bag pung arpi ne ni chi du. Train du bam si mak ne wang le si ngau hung bi di a heu. Bam chi sia lang ba ne. Delhi ge bam lei ne mi kang lei ne nung lu chu mi seu sang de le i ze bam lau. Seu de rai ne de. See, friend, how much bag I have? How many bag do I have? One, two, three, four. Yes, come. Five. Yeah. Oi. Oi, oi, this is very dangerous, man. Wow. देखिए से। One, two, three, four, five. Yeah. Sorry, very sorry. But अगर इसे कर नहीं पाए तो करुआन जॉब नहीं आता sui. Ino ko kai de nga. Fisher, तुम भी आ रहा है? Mai sula, mai bang tau lang tai bam tau lai. Mang sam ne unu sidu. Beki lo kati lekha ko le. Rent lo, rent lo. Rent lo. Yoga करने जा रहा हूँ मैं स्टेशन पे। ना stylish bag लेकर। India. India का शर्ट लगा के आया है। हम लोग तुमको छोड़ के जा रहे हैं। 13 बजे से हम लोग हारा है यार। 13 बजे से आज तक 13 बजे से हारा है। अगर चला जाता ना स्टेडियम में, तो अरे पक्का यार। जीत जाता। मैं जिता देता इंडिया को। क्या करेगा आप? ठीक है, हम लोग जा रहे हैं। आ गया, गाड़ी आ गया। दो गाड़ी बुक किया था ना? दो गाड़ी बुक किया? Good, good. मन में क्या फील हो रहा है? मन में ऐसा लग रहा है मेरे बॉडी का पार्ट्स जा रहा है एक एक, वो दिल का टुकड़ा जा रहा है, ये पैर जा रहा है, ये लड़ जा रहा है। हाँ, प्लेटफॉर्म में आ जाते हैं ना। अय्यो। क्या हो गया? क्या बोला? वो छोटा वाला। You want to say anything? Hi, sir. Welcome to your viewers. I have been your subscriber for a long time. If you have your own channel, you may tell my subscriber to subscribe your own channel also. I want Fresh Talk subscriber to subscribe Samba Pame channel as well. Samba Pame. Yeah, Samba. Okay, the name of your channel is Samba Pame channel, right? Yes. Okay. I'm so happy to meet you, bro. Okay, thank you, thank you. Dear subscriber, please do subscribe his channel. Thank you. Hello, bro. Hello. Do you know me? Yes, I know you. Who am I? One and only famous boy. Okay, okay. Thank you. Hezemramme Delhi gu momo tew nei mlei nai Guwahati, Gandhi Busti ge ngau gu lei hai bena heleu rau ze, aige anui kangpeu kining ne na kai de la lei, heleu rau ze ngui apau Guwahati ge visit tew ze ne, ke chu promote tewbe tew ze. Hai bena apau si ge visit tew zai ze, momo ze. Meram ne lang mesu Guwahati ge bam leine lang mesu zai Delhi gu momo be nge special be ze. Chap chibe ku rei. China hai bena heleu rau ze wang tew ra ning nui hai. Delhi bi ge bam ramme pu gu taste siu da. Delhi gu taste si bam Guwahati bam lei siu da. So let me try having ya. Hoi, te bian ze bro. Plate gana kio. 50. 50 po mi se se. Oi so. 50 rupees only. 50 rupees only. Per plate, it costs 50. Rangkâng gam le kelak siam le tew di. Kelak i ma, teng tew tew da. Hey, कैसा लगा वो? सही में? So, anai ne mai Delhi gene kelo Delhi gu tew dai, apo tew dai nge Delhi gu suai de tew tew rei Delhi ge bam cream tew lu pen lang bei na ga Guwahati kena gu mix tew ai de ge tew tew. So, finally, namai a anui local ge tew dai da. I lei ze Delhi gu mix tew sang lei bam da kane ge Delhi gene ke lu si Delhi sau lu si dai ge Delhi gu kelua. Te ngau rei lei sem sem si lei. So, haimena wang dezai na ge, pebam ze, Gandhi Basti Tiniali pei rang ze ne, kau le pebam si me du. Saman Factory Road. Saman Factory Road ge ngau lei. So, i te pie me, te pie ma troi, troi me se te pie ra, so. Chutney. Chutney भी चाहिए। Nang na bu ze, nang kau na pu ke tei, ku me, ku me ra. La leu le. Anui ram pe su bang ngau mak sui. Ma Delhi ga su ngau mak kum nia nui. Ai ga su lei ngau. Wa special di de. Ya Delhi ga. Tomato. Piang ma ta hong le te kleng da. Sorry da. Abo ko lang ni ma. Hingbe danger ai zo, Haflong pon si toi da du. Hi, friend, finally reach Haflong. Ayo. This is Haflong. This is Haflong, yes, this is Haflong. Because of your wish, me and my friend could reach safely. Thank you so much for the wish. May God bless you all, to those who wish for our journey. I would like to say thank you once again, thank you, and once again, welcome back to beautiful Haflong. This is New Haflong. Here's come New Haflong, here's come old face. Friend, finally, we have reached Haflong Seven Sound. Thank you to all those who wish for the journey. Because of your wishes, we may come through. What happened? Why you laughing for, man? Hey, yo, having a big bag is not an easy. Chalo. Bro. I just wanna get in, man, bro. It's final day, it's much crowded. You like this, Jimbo? But this final day. Tau tu support teu. Tau tu support teu lo. I like you. Which team you are supporting, man, bro? Huh? Which team? Which team? Pakistan, man, bro. Yeah, you're not Kuki, man. But I'm supporting Pakistan. Okay, okay, that's great.